Factory 265 Media lero yakubweretserani mndandanda wa oyimba 10 amene akulandira ndalama zambiri kuchokera ku YouTube. Mndandandawo wapangidwa kutsatira kafukufuku amene Factory 265 yachita ndi YouTube kufuna kudziwa ndalama zimene akupereka kwa oyimba aku Malawi kuno. Dziwani kuti mu mndandanda umenewu muli oyimba okhawo amene anapanga monetize ma channel awo a YouTube kuti azilandira ndalama kuchokera ku YouTube. Ndipo ndalama zimene tikupatsireni pano zikhala ndalama zimene YouTube imapereka pa mwezi kwa oyimba malingana ndi mmene akuchitira pa masamba a YouTube. Komanso YouTube imene inatipatsa mafiga awiriawiri, figa imene artist akulandira yochepetsetsa kwambiri pa mwezi komanso imene angalandire yochulukitsitsa kwambiri pa mwezi omwewo. Koma ifeyo tikhala tikupatsirani nambala yokhayo imene ili yochepetsetsa imene artist akulandira pa mwezi kuchokera pa number 10 mpaka kufika pa number 1. Ngati simunapange subscribe, make sure you hit the subscribe button right now. Tiyambe ndi pa number 10, and of course pa number 10 pakupezeka Super Granny Jetu. Tikaona ma estimates yake akuoneka kuti akulandira $99 pa mwezi imene tikaisintha m'makwacha ndi 171,000 kwacha kuchokera kwa Jetu on number 10. Kutsetsereka tsopano kufika pa number 9, and of course pa number 9 pali Pixie amene zikuoneka kuti akulandira $120 pa mwezi imene tikaisungunula m'makwacha ndi 207,000 kwacha imene akulandira kuchokera ku YouTube pa mwezi. On number 9, Pixie. Zanga uli bwanje zikuyenda bwanje, how is your family? Business ikuyenda bwanje poti dziko lindela vota kwambli. On a daily tikuluza fans kaya chaka chino zititela bwanji. Every day kugwada pants mulungu akhululukile dziko la pants. Please hold on my friend, stay strong, it's gonna be a bumpy road. I have hope my friend, we're gonna be alright. Koma pompano tikumana yese kutisamala. Pano tsopano tifike pa number 8, and of course pa number 8 pali ma artist awiri amenewa zochitika nawo zafanana kwambiri, apeza mafiga ofanana. Leti yambe ndi oyambirira amene ndi JJC amene nditha kupeza $130 kuchokera ku YouTube, ndipo tikaisungunula m'makwacha imeneyi ikukwana 225,000 kwacha. On number 8, JJC. Anena kale kuti pa number 8 pali Ty, and of course another artist pa number 8 pamene papa ndi Gibo Pearson. Kuna ameneyu nayenso akupeza $130 pa mwezi, ndipo tikaisungunula m'makwacha ndi 225,000 kwacha pa mwezi pamene popo. Sindi kukana kuti mukoza
Pa number 7 tsopano pamenepo pali Physics akupezeka pa number 7, ndipo yeyu estimated net yake imene akulandira kuchokera ku YouTube ndi $139 imene tikasungulula m'makwacha ikukwana 240,000 kwacha pa mwezi pamenepopo. Pa number 7 madala Physics. Ngati kasuti kogwira bwino, you my perfect match ngati nkama ndi dzino, mami mundigwire bwino, mutakupezeka mwakwatira chaka chino. Mami ndino top content, ndeka kumasekelela ndili seti, sindifuno zikhala upseti, ekofoni eko gali moto ndi puloti, ndimadziwa mami muli fragile, koma ndikakuona ndimati banjairo, tilimbikile mpaka we go viral, pa ulendo wa utali from Cape to Cairo, ine ndiwa kung fu sensei, osamalimba ndi chiki yanga ase wanga yo ndima mukonda true say ndima mupangira kali kosoka mu fragile. Vailirabe pano tsopano tifike pa number 6. This is the highest female paid artist kumalawi kunoko. Nditene kuti oyimba wamkazi amene akulandira dollars ambiri kuchokera ku YouTube kunoko kumalawi kuno pakali pano amene ndithu Amy Tipo amene pamwezi akulandira $191 imene tikayisintha m'makwacha ikukwana 330,000 kwacha. Pa number 6 Amy Tipo. Tikukupatsirani top 10 ya oyimba amene akulandira ndalama zochuluka kumalawi kuno kuchokera ku YouTube. Ndipo pano tifike pa number 5 tsopano pali Onesimus. Mkulu ameneyu tikuona ma estimates ake zikuoneka kuti akulandira ndalama yosachepera $284 imene tikayisintha m'makwacha ikumakwana 492,000 kwacha. Pa number 5 Onesimus. Pano tsopano tili pa number 4. Pa number 4 pakupezeka Ella Njuchi. Mkulu ameneyu tikuona ma estimates ake akuoneka kuti pamwezi akulandira ndalama yosachepera $322 imene tikayisintha m'makwacha ikukwana 557,000 kwacha pamwezi. Ella Njuchi pa number 4. Pano tsopano tili pa number 3 and of course pa number 3 pali mkulu ameneyu ndithu. Mkulu amene ayi atagwedeza Malawi, akugwedezabe Malawi. Dremo yeyu ma estimates ake akuoneka kuti akulandira ndalama. 4 . 4 . 4. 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
kuchitapo mpanzimu wawo use mu mtendere. Koma Lucius Banda maestimates ake akuoneka kuti ndalama imene akulandira pa mwezi ndiyosachepera $682 imene tikayisintha m'makwacha ndi 1.1 million kwacha pa mwezi. On number 2, Sasoja Lucius Banda. Kazi yakufunidwa ndigulu magaya kusitika chimulu zoma muchita ngati second class nkazi yuwaza kutawa. Kazi yakufunidwa ndigulu magaya kusitika chimulu zoma muchita ngati second class nkazi yuwaza kutawa. Palibe bochobuta pakusipendera mkazi ukapeza kadola umuchiteko spoilo. Asamasiri anzake akunukira modula asamasirire wena kumakofi pamagandi umuchengetere umunyengerere. Pano tsopano tione oyimba amene akulandira ndalama zambiri kuposa oyimba wina aliyense ku Malawi kuno makamaka pa YouTube pamene popo, ndipo mkulu amene yuyu tikaona bwinobwino ndalama imene akupeza ndiyosachepera $767 pa mwezi pamene popo, imene tikayisintha m'makwacha ndi 1.3 million kwacha. Ndipo mkulu amene yuyu ndi KLK amene akupezeka pa number 1. So pa number 1 KLK mkulu amene akulandira ndalama zambiri kuposa oyimba wina aliyense kuno ku Malawi makamaka pa YouTube pamene papa. Ndiye mpaka time ina amene tizabwereso ndi video ina panopa pa Factory 265 Media. Ngati simunapange subscribe, make sure you subscribe. Komanso mupange like video imene iyi, komanso kupanga hit notification button kuti tikamaponya ma video asimakuphonyeni muzikhala mukuona kuti ngini zikuyenda motani. Chifukwa Factory 265 Media idzikupatsirani ndithu zambiri zimene simazimva simazionanso m'madera mwina. What I am